Karbi Anglong, Anglong, Alunjir, District Commissioner Nirola Phangchopi ACS Aridengpen, Kangpu. Deputy Speaker Dr. Numal Mumin pen Lahorijan Adoya Hoila pen PWD atawar Kilangdam. Women Karbi Students Association Pini pen ke Avilo. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha ang thek misen chelongji amar jivan adowai. Ke neliking phugachorok la pen ke kikang nelirin king da kikang samela mar jivan kijun pen amar kang ta medet king phukeso ta medet anta chumepik pen ke akidok akitu ta kai ke chun esa non ke chun amane likela mar jivan kijun pen akime ang thek Titik long la pen la saduai ke mepi mane kisua tundu sita la saduai chunam dun monang ne chun la saduai kijun pen kisu medat lo jika duga betum ta chumun tha themani la aprang la so kisu ya thu kisu punon ni thang kisu punon la gastric la haire mo kisu anta la saduai kijun pen ma se medat lo Kapreka doai yun ke yun lo sita me hala hai ke ang thek long le amat KarbiAnglongLIVE ada babir dang ton pen arju panik tha ke thek kire akleng akibiawe lapen ke boy ke plangawi lason thotsi inut arta ke do abang phi lina teron pi sok nang tok pangduk alunjir kilun pen nangan social media achatai long chithang plup lo halabang soarni pen lina tiron pi inut lun kilun ke thek ser la pen aning hangpik abang phipu KarbiAnglong District Commissioner ACS Nirola Phangchopi chinisi alangli pen ke tokpon KarbiAnglong Anglong Alunjir lina teron pia phan palun pon patang pamisi KarbiAnglong District Commissioner ACS Nirola Phangchopi arideng pen ingpu pon lo Lason si jakhong chiklo ni phai hinia ni thelangar ni KarbiAnglong ahempi dipurong sopi District Commissioner mate DC asa hemalong sonse studio production pen ka sonse pon mate KarbiAnglong District Commissioner ACS Nirola Phangchopi ketok pon KarbiAnglong Anglong Alunjir Borjan Hawar pen nongnam ka chethangplong alunsepi lina teron pi pen kilun pon alunjir ingpu pon lo Bangso Alunjir ketok lapen atiot KarbiAnglong District Commissioner ACS Nirola Phangchopi kithip ketheng Mongol rong pi lapen lunse pi lina teron pi pen sonse studio di polong si lun ponlo Kangpu Amayalong Kathi Katharpi Art and Culture Department Deputy Director lapen KarbiAnglong District Commissioner Staff do anatum pen aliralon pen KarbiAnglong Anglong Alunjir ingpu ponlo Lina teron pia phan ansuse lun kilun apir thelong ke paprang dunji aphan pura KarbiAnglong District Commissioner ACS Nirola Phangchopi pen smartphone lapen guitar pi pajir ponlo lapen lina aphan lun ketok ji pu laso mane chetong tedat potchini nedet lo Arnisirni ladak pining aningkan tarik nerkep Mars 2025 arni langkung habe along lina tahadak nang tunlo la sohod alangli lun kilun sok pang ketok pangduk alun lo halasut nili mathalo ilitum karbi pietum tala an lun kethek KarbiAnglong au sau thup asonse alangli halasor ni lun kilun lapen halaso arni ke hok epen ke International Women Day halaso International Women Day ni hanlo ni lipu theka hacher ni lo mahang ke theka ni lo halaso hot ining do ke dota do ining karong ta do halaso hot lason ining karong ining ke do ga hot si lina bangke soketok pangduk alun ang lo amat si laso supi phan litum aprang jong si
ponjip lotangte paching thur ponjip lotangte alangli rong pensikebang lina ahem da duk pik la se hala sohot nile mathalo je lina phan thekhedet salun ichir tok piji KarbiAnglong ilitum ka an ke meanglong se rubanglong la soputhak lina ase pen tok pilote sonjima mase haladak meeting along program along ingni luna hotsi lina phan lina ne nang phan lun nang tok pi pode nang tok pi dun po you will be the singer I will be the lyrics and the musician ke kibake la mongol sing rong pi my son in law neo sasi dun music people pusila son exactly the word I was using on that day je lina moi tumak gan likhidim lyrics mur hobo mat tumar hobo singer tumi hoba then music dibo mur juai mane mongol rong pie dibo boli moi announce korisu to 8 March 2025 dinote International Women's Day dinakhone ei protistuti hedinakhon jiman khini mohila ase mohila hokolok usorga kori blai ei logote amar oti moromor lina jot mane kuneu dhuki bo para nai dekhator talent tu mane bahiroloi anibo para nai he kane bhabilu je nili mel lina teron pi nili Bugan district Kuligaon toin teron nang di lun cheng komento ning kanton ton kilon ke nili e to lok ana ninka ne de to piglo de chichini ne dele he sitalu no bom lo Yang ang la konse studio la kana disiyan nang ang kuna war sai nang ke putha nang pira nang mana nili disi baido apa nili ning sampiglo lapeng alangli mor sing sar pana ning sing sampiglo lasi nil phan si time jo la an kirablo a guitar pen changlo mobile pen changlo alangli to phanili ekdom sure kadom jo pajiriglo ning sampiglo nang pang bang so nang padun je pan nang di komento nang pan pati nil phan ke hang ko pimio mars ne ko pilone atarima jitene delo alangli sar mem na hang lo baido nasi dampilo lun pilo thikede rede sitame nasi labang solun kita gelangli mor sar pen baido disi mem si tok ta nasi alangli tum sar pen baido si nilphan na polon toilo doge dolang hai nasi sini tu tok bom lo nilita na jongju mas tame bori pon bom Dipu pen Govin Tiso KarbiAnglongLIVE Lakha Pharo Isira Nerke Bokajan Legislative Assembly angkang KarbiAnglong pen Dimapur Nagaland aduya hoi malom PWD atowar lapen aronre pen sarkar along lealong kido hai hui Kachini Pameji Aphan Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Atumpen Kilang Damasai Kideng Ponabirta Nilituma Perangki Kirib Dunlong Abirta Nangpali Jakhong Nipai EC Arni Adab Apor Malom MLA Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Bokajan SDO Civil ADC Kakumoni Saikia Abarim EM Mukut Mahanta Lapen Ari Sangho Tumpen Pen Golaghat pen Dimapur Kachileng National Highway Thongke Brasir Kep PWD atowar akungalong aronre pen kedo hai hui lapen lahori janalong sarkar along le along kedo hai hui adim kilang dam ahut Deputy Speaker Dr. Mumin pen ke pachini pon tengki aronre pen kedo adim anke kipri ke tharle asai pedoji pusi pachini pon Dr. Mumin pen kaningje pon ke PWD National Highway atowar pen fit Troksike brapho arlo kikim tang ahem amukha do an ke pripon thaiji mate eviction paruponji non latum aphan kachipri pen kacheterek ponji apha notice tami piponpo la sophita cheterek re pulote arona teng pen sai jokje eviction pondetpo la penan parta hala aprang KarbiAnglong Autonomous Council pen eviction tang adim malomta puthot hemrit kachikim thekpon thulong pulote la haidim anta puthot sarkar pen eviction thuji Athe lahai PWD atowara kungalong hemrit ki kim thip ajok langanordong avidet pen aphong towar selam sita
to warabang ajir ding de datlo lasila haya hema mukha eviction pon thaisi langanordong selam pen isi kelang misen atowatami selam pon thu poputa kladak pen deputy speaker Dr. Numal Mumin pen phirangke atomangno ningji pon thu Bokajan penanantirang KarbiAnglongLIVE Jakhong niphai hiniarni Dipu Press Club along Women Karbi Students Association asong pen phirangkya mai ingisi Women Karbi Students Association asong ki prilam the chepaklang pon phirangkya mai along Women Karbi Students Association chunbang sanget singnar pi pen kaning jeke Women Karbi Students Association ke seng laki sorlo tum ki du ki sungalong karjap dunji la pen loke charlie ammo kang thurpon ji aphan akimang pensi seng ponlo Bonta Women Karbi Students Association MIP Dimi Hanse Piabang song ke claim nang jia sai claim klesi amithang alia phan ke claim rong lasi lapuson pulote WKS emate Women Karbi Students Association ke pavidet ali domunak lupusi ningje lasi labang sojok pini penki WKS mate Women Karbi Students Association ke pridaklo Central Committee ke do anpen chingwai si lamrai dengpen claim nang kok luputa ningje pontu Women Karbi Students Association pridakapi Women Karbi Students Association song amen en pen natni tangka kirung lapen kaprek asai ki claim dokok lepute sodak pen insai nang kok luputa rap chunbang serdi hun kathar pi pen ningje sida ilitum lasosong amhang pathek det pen ke rat punta theklong lo je ilitum bage kemesen asai bang ke paklang khide athon mang si me dokok lo sida dagitum pudam lo pulote ilitum women case along president arpu kedeng abang ki dimi hansepi akan sida mange pudam nang kok ko pini ilitum jasmit ke dona kok mange alangi joine lo pusi ni tum mange ta mange tipu nang kok people lo pulote alangi mange amithang asai ke claim klepensi alangi mange amithang ali jongjong phansi alang di mak ke claim long lo non ili tum bang alang di ke claim hai bang itum theklong pulo laban ke ili tum alang ke claim hai ke chok chebol itum ke theklong men nindan duklo la sipi ni bang ke ili tum da central committee pen chetong si chetong sar pen sim il dak mang press meet tan donang ko battery alang li kaning je lam anta ahong lo dimi bang ke nitum han bang ke nang ja kon to me da son si nitum theklong lo ke claim ke dam punon ajat punon sitami isi organization seng lo pulo tamte isi hemtun lo tapos si ajat akam le claim ji ajat asai le deng ji kusitami nang than ko nang ji nang par ju ko nang ji non ke hai bang ke abedet lo alang aning hang alin pen si claim lo dam lo ke non bang ke nitu bang ke WKS po bang ke nitu bang ke pini dissolve lo la bang ke abelo non ki bang jilangar ni pen jong si WKS men pen kunani rong along punon kunani hithi long punon ajar long sita me ki rong ke rek mate ko pine la men ke en pen song men ke en pen jong si pili akam claim det pulo tangte ni tum than pachini no dimi hanse pi akam ki claim bangke la pen WKS ko bangke abelo pusi pini rat than sta men tum than kon pachini pon no News Report KarbiAnglongLIVE Kidamdang Jakhong niphai ECR ni Karbi Lo Charlia Song Bokajan Regional Committee pen Bokajan Police Station along Samsul Udin aphan lam hoi kipidam non malom social media along alam pen ke pahuri sai inut hojai district Doboka Utmari Gaon ward number Troxy Asar Buramen Abdul Malik Asopo Muhammad Samsul Udin social media achatai long Karbia khaya phan kang ton kang thi lapen jume juno alam kaning je pona puthak Facebook achatai long ke post pen ke theklong ning pungsi lapuson amuni na phan prabjin pen net nang ji lapen sot dak pen ingsa nang ji pura Karbi Students Association Bokajan Regional Committee atum pen Bokajan Police Station along lam hoyalo ke pajerdam Jakhong niphai ECR ni anelo apor malom Karbi Students Association Bokajan Regional Committee amai phu nobin rong pi pen jalin ponsi Bokajan OC aredeng Muhammad Samsul Udin aphan panongsi epak lam hoyalo pajir ponlo laben prabjin pen Muhammad Samsul Udin aphan nep ingnang ponra chilon jot akang sai pinangji puta Karbi Students Association BRC chunbang Dilipingti Kison Beatum pen pachini pon
Bokajan penanan tirang KarbiAnglongLIVE. West Karbi Anglong Khiruni High School Pathu Aklamalong Ingdeng Hini Rongkang Tuikap Khiruni Sports Association Natum Chipater Pipon Si Angdung Kiti Final ke Pathupon. Bangsolong Bongbong FC Atum Lapen Falcon FC Angbong Si Lapupu Kipathu ke Thekjidai Koejok 1-1 goal Chipipon pen tiebreaker pen Bongbong FC Atum Si Chipahai Pon. Bangsolong referee atum amen laki Mid referee Jirsong B Air referee Ambor Singh B Lapen Ismail Teron fourth referee Sarkiri Teron Lapen Labang So Mai Long Alhi Sarpo Mana Peng Pen Baithalang So MLA Rup Singh Teron Papangjang Alhi Sarpo Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai Ram Singh Phangcho Dunmai Phukar Bila Meramai Lapen Cho Papangjang Alhi VDC chairman Bapuram Rongpar OC Kheroni Thana Srawan Kumaringti Lapen Ongdong Atum Chitongdon. Second ang ding Rongang Tuikap Pini Endungiti Armilo Lasi Nilin ban mangke Rongang Tuiriso Jang Tumhan Icing Sining Pung Bansuru Jetiune Athema Kirone Ground Long itu Sport Association Ground Long in collaboration itu Sport Association pen Kacerap Bungke Dolo Ceturun ke Boyfes Melang Tuga Bori pen Selanang ding Kele ini final mesin second ang ding kan kele lo Ingdeng Hini mesen pen Pu Hini Puput dim sudah mesen pen jumpa nik lo, lapen dak nang kelang dun arat, angta mesen menang cerap nang situ dun pen sing samjin pen hel pen kapatu bang judik lo, lapen itu muka cepapon manpeng kedo alang li grup sing teron MLA alang li tanang citong dun lapen putut dun kelang ko di itu bacing hon MSC ake hai Pawan Kumar alang li tum nang citong dun pen militum non seken nang deng mesen pen icun pon Ortulen mesen pensi tunik lo lasi thoro iglo alang tu kana karno Kheroni pen Mohan Teron KarbiAnglongLIVE. Perangke ke klembang atumta aok apran kaike aporta misen vernang ji pupen dipu malom ke doa perangke ke klem atum an chilangse dipu active reporters cricket club parjapon lo Lason si cricket tournament ke pathu ki bi along sitami pathurun pomlo so jok ansose ke pathu ke paprang dun thuji aphan mangsi B News 7 a CEO Bapuram Singnar ahin ben jersey mate ke pathu EG aphan joy alang lihin ben ajok dipu active reporter cricket club aphan panongsi pipajer pondo lapen halapu dipu active reporters Cricket Club at Tumpen Sidami Lapuson Ningke Mepen Kipajer Pon Take a pot Kachuro Pajer Pon Lason Tak Taxi Lapuson Ningke Mepen Kirabdun Abang Puatum Antose Perangke Atum Apan RD and Ponasonti Misenji Lapen Dipu Active Reporters Cricket Club at Tumpen Akimangke Non Oveki Mi Jesimet Kechothap Kijun Thap Atum Apan Aning ke Parung Pon Take Jia Pansi Lapuson Cricket ke Patu Pon Puta Rajesteron lapen sondon terang atum pen ningjipon. Firlong je nilitum dak difu active reporter atum apan je nilitum dak cricket ke pathu pinangan nitum cepate dun dolo lasonak thak se nilitum jersey bang avelang so pena jok nilitum long kaching hon dak nilitum news claim rab lo mate dak B News 7 ahempu alangli ning ke mepe nilitum la difu active reporter atum apan alangli nilitum apan jersey nang pipon lo la se alangli pan choro lo la se nilitum difu active reporter ahen pen same ansose nilitum la along jela ke pathu ki bi along same nitum ka chepate dun je phanitum chisik pon bom lo la se nili ki pudami bangke cricket ke pathu pono football ke pathu pono la ke si okpran phan misen la se kiwang jilang oi mitum dame la thang bang pe mobile ke ber chop amai chok chelo la sila football cricket tami pathunang po lalu pote okpran phan tami phun po la se kadok ka we KarbiAnglong arat nangli tum tami cricket ahin pono football ahin pono ason ke pathu ahin tami nangli tum pathunang ji la se alangli phan nitum lapuson angkerap thekpot bapuram singahan ningaklong pen surusuri kachoro pajirla
News report, KarbiAnglongLIVE. Non akai lagi digital akai. Bangso digital pensi long ri long pat pen ke danglok bir the dangalong anta birta ke pachetak asai ke klempon bom akai si nang mantanglo. La sopen a jok aprang prang akaya son birta alu pu akaya banki partanglo. La si ajara hin sitame non banki digital hin si paprang pon bomlo. La so jok birta chala ke pachetak along kam sitame digital hin pensi pachetak pon bomlo. La si labang sopen a jok Karbi Anglong arlos dame digital media along ke pachetak ponji aphan lapen bang solong ke claim ke dam atuma phan kang thur ponji aphan pura Karbi Anglong digital news forum amahang pathek det pen aphi arorim sengpon bomlo lason thot si ke dam tang jakhong ni phai hiniar ni phulunia long ke do hotel highway long phuluni digital news forum amahang pathek pon Bari the tok bi ke Japan bang so phuluni digital news forum ke senga maya long alhiaman pengpen Karbi Anglong digital news forum tiripia maipu ratis rong phar ka chetong dunalong dun maipu so penterang rap kong chunbang mongol sing lekthi pangrum chunbang clear hon tiso dihin rimbang bapuram senar dihin chunbang ezekiel timung pen ke danglok phulunia hawara long pherang ke klem bang atum bang krehini atum chetong dun rinti Mayalong Karbi Anglong digital news forum ahin pen ke claim ke dam lapen akimang lapen Karbi Anglong digital news forum atum ke claim ke dam nang ji arona puthak Karbi Anglong digital news forum amai puratis rong phar lapen rap kong chunbang mongol sing lekthe hin pen klartak pen than pachini po bang sopi phuluni digital news forum ke japon ji aphan pura chedon sarpen buddha hanse aphan maipu bidorte rang aphan dun maipu aruning tia phan chunbang bari the tok bia phan rap chunbang dirchuna rong pia phan dihim ringbang prondho kro aphan dihin chunbang clarson kro aphan pathu chunbang jutang jubat chunbang druba be siwa be aphan pangrum chunbang sarhoning tia phan sahem chunbang pen kidanglok ke ongdong klembang arpu pekpon Nili phansi bangso phuluni digital news forum ke Japon ji phansi arpu nang pekpon lo potsi nili thekthedet sidame nili tum phuluni ahawar arat atuma phan un anpen ahok abirta ke pachetak pon ji phansi bor ipon polapen nili phan lapusona war sai nang ki tipon apot Karbi Anglong digital news forum TDP amai phulapen kong chunbang atuma phanstami kero pilo pusi phuluni digital news forum amai phu Budheswar hanse pen kero pajepon Pini nilitum kaddu kawe atum chedon sarbensi nilitum aphan arpu nang pekpon lopotsi nili sitami un anpen kewang jilangarni ke mesenji aphan abangke bor ipon pukusi phuluni digital news forum chunbang aruning tipen sitami ningje pontu Karbi Anglong digital news from phuluni branch aro atumpen nili phansi Konchunbang mate secretary arpu nang pek ponlo lapen maipu bodho sing hanse phansi arpu pek ponlo laso arpu ke pek long kadukawe pherangke klembang phu atum chedon sar pensi nilitum bahini phansi alang lipu bodho sing hanse phan president arpu pek ponlo lapen nili phan secretary arpu nang pek ponlo lasi pherangke ke claim ke dam non ke wangje long ke claim ke dam malong nilitum stame unan pen bor ipon popusi nili secretary hoi pen stame ke bor ipon phansi chisik ponlo prangsi perangke hijan lo temajo stame pini niletum dak fuluni long mate dak fuluni hawara phan fuluni hawara rara tum phan kaike akidu kakisum niletum kaching hon Karbi Anglong Tanmas council ala kiki atuma phan rara kidu kisum kaike niletum ambirta ke pangdak piwer ponwera son si niletum uthot niletum dak fuluni pherangke bitung mate Karbi Anglong digital news forum phuluni branch niletum ke pangtang ponje phan pini seng pon lo bangso ke seng along pen News report KarbiAnglongLIVE
Tang depini ada babir take lapuan si kang ton paniklo.